Halo, selamat hari Minggu teman-teman semua. Balik lagi di channel gua Hey Abe. Hari ini gua pengen muter-muter aja di alam sutra. Kita bikin vlogging aja, iseng sambil ngisi waktu kan habis pulang ibadah. Di video motovlog kali ini gue pengen cerita sedikit tentang si Vijay Pulsar 200 NS gue ini. Jadi beberapa waktu yang lalu si Vijay sempat rusak coy. Dan rusaknya ini lumayan parah. Dia Jadi kerusakannya seperti ini. Waktu gua ambil Vijay yang pertama kali, awal gua ngambil Vijay, meminang si Vijay ini, si Pulsar 200 NS ini, gua kan ngecek suara mesin halus dan gak ada trouble yang berarti. Waktu itu yang trouble tuh cuma seal shock breaker depan itu dia udah aus ya, bukan aus, dia udah bocor, udah ada oli di armnya, seal sebelah kanan. Jadi waktu itu langsung gua ganti juga dua-duanya kanan kiri supaya sekalian. Dan kemudian trouble dia itu cuma rantainya kendor dan itu kan gampang bisa dibenerin. Bisa dibenerin di tukang tambal ban. Silai. Nah terus dia juga begitu gue bawa jalan jauh, gue ajak touring-touring lucu, mini touring ke Babakan Madang sana, Sentul Citerep. Itu keluar persoalan, ketahuan tuh dia kalau panas di RPM 3000-4000 dia endut-endutan gitu, kayak batuk-batuk. Entah kenapa pengapiannya. Nah, lalu kemudian gua kan sempat crash ya pakai motor ini waktu gua lagi ngejar pertemuan kerjaan. Gua lagi ngejar kerjaan, gua sempat crash, di motor jatuh. Low side ke sebelah kanan. Nah kemudian di situ gua servis nih motor, press segitiga, karena segitiga ya bengkok, lumayan 1 sentian. Crashnya lumayan. Nah itu gua bawa bengkel, sekalian gua tanya sama orang bengkelnya kenapa bisa batuk-batuk nih motor, apa penyebabnya, minta tolong dibenerin. Nah kemudian dibenerin deh sama orang bengkel itu. Katanya itu mungkin di pengapiannya, dicek. Dia nggak ngecek busi sih, tapi tiba-tiba dia ngelihat ada kabel yang kendor gitu, soket kabel yang kendor. Dia bilang itu soketnya sensor karburator. Nah sensor karburator ini soketnya kendor. Jadi dia akalin, dia ditambahin tembaga di 2 titik tembaganya itu di soketnya itu. Nah itu langsung enak tuh, motor langsung enteng bro. Si Vijay langsung enteng. Dan juga selama beberapa hari tuh, sekitar seminggu itu kayak normal lagi motornya. Tarikannya enteng, gak berat, gak terlalu getar. Nah udah tuh gua anggap nih motor udah sehat ya. Padahal cuma ditambahin tembaga gitu, jadi pengapiannya udah oke lagi, sensornya udah oke. Nah setelah itu gue kan ada rencana mau ke Madura ya. Jadi gua ada teman mau nikah dia di Madura. Nah gue sempat kepikiran, apa gua naik motor aja ya, gua hitung-hitung sekalian touring bro. Jadi berangkat lewat jalur Pantura, pulangnya lewat pantai selatan, sepanjang Malang, Pacitan, sampai Cilacap, Purbalingga sana lah, Purwokerto atau apa, gua lupa, gak tahu jalurnya, gak hafal. Pangandaran, kemudian potong Bandung. Nah sempat ada kepikiran kayak gitu karena merasa pede, motor gua udah sehat. Kemudian gua tes lah motor gua untuk mastiin nih motor benar-benar udah sehat belum. Jadi ya udah gue tarik aja sekalian, gue masih pengenalan juga kan sama si Vijay ini kan. Waktu gue tes itu belum ada sebulan tuh,
gue punya si Vijay. Gue tarik-tarik lah, gak gue bejek-bejek terus deh, gue ajak ngebut nih motor, gue betot-betot gasnya. Untuk tahu nih motor bakal keluar penyakitnya apa kalau kayak gini. Kalau gue betot-betot kayak gitu. Nah ternyata 2 kali gue betot di hari yang berbeda. Bener aja, gue pulang betot malam-malam. Jadi itu waktu itu gue betotnya kayak gimana ya? Gue ngegas full dari gigi 2 sampai shifter light nyala, gigi 3 begitu sampai seterusnya. Shifter light nyala terus sampai gigi 5. Nah gigi 6 belum sempet sih, belum sempet sampai habis gigi 6 juga. Napasnya masih panjang banget. Nah tapi waktu gua narik itu tiba-tiba gua ngerasa motor berubah jadi berat. Apalagi setelah gua tarik kan, setelah gua bawa ngebut, motornya berasa berat. Gua mulai curiga tuh. Kenapa nih? Kok jadi kayak gitu lagi? Udah gitu terus jadi batuk-batuk lagi. Padahal kan seharusnya udah nggak batuk-batuk kan. Udah nggak ndut-ndutan lagi. Kenapa dia ndut-ndutan lagi? Nah, gue curiga. Pas sampai rumah, gue cek lah mesin kan, gue lihat-lihat, gue periksa. Bener aja bro, ada oli rembes. Bukan dari packing mesin atau apa, tapi dari lubang busi. Jadi dari busi tuh ngerembes, basah gitu. Jadi di motor kan punya 3 busi ya, busi kiri, tengah, sama kanan. Nah yang rembes itu dari busi yang tengah. Waduh, gua langsung bingung kan. Gimana nih kalau yang namanya udah keluar oli dari busi atau dari rembes, pokoknya mesin rembes itu kan udah nggak baik aja itu. Itu udah pertanda harus turun mesin pasti itu. Apalagi ini dari busi, gue nggak tahu nih kalau dari busi. Waduh, gue googling, gue tanya sama orang bengkel, semua jawabannya sama. Ring piston, ring seher, ring sehernya udah kena. Dan itu solusinya cuma satu, turun mesin. Dan bahkan bisa lebih parah, bisa ganti pistonnya juga kalau itu udah kena. Terus udah ganti piston dan lebih parah lagi, ganti bloknya juga. Lu mau tahu nggak? Abis gua denger kayak gitu, 2 hari gua meriang. Langsung jatuh sakit gua. Anjir, gua baru beli motor langsung turun mesin. Gua kira nih motor sehat. Sebenarnya sehat, tapi ya itu yang namanya part udah aus ya. Nih motor kan udah lumayan umur ya, tahun 2013, sudah hampir 10 tahun, sekarang 2022. Udah 9 tahun nih motor, jalan 10. Ya, yang kayak gitu sih. Part-part yang aus gitu harus diwaspadai. Gue tarik dikit. Kemudian apa lagi tuh? Nah iya, kayak kejadian lah. Rusak dia. Jebol. Hitungannya kan jebol ya. Aduh, gue pusing. Bagaimana ini? Gue tanya-tanya kan, ongkos turun mesinnya aja, ongkosnya aja udah 350 ribuan. Belum part-partnya, udah susah, mahal. Kalaupun ori, dapetnya mahal. Enggak semua bengkel stok. Dan di online shop juga sebagian besar itu bukan ya, kayak semacam KW-nya sih, KW Cina. Aduh, pusing gua. Lalu syukurnya ya pokoknya di motor waktu itu gue benerin di bengkel langganan gue dulu waktu SMA. Waktu gue ngebangun RK Cool. Gue beli 3,7 juta, gue jual 1 juta waktu itu, waktu gue masih SMA. Anjay, itu motor dari rombeng sampai kenceng banget. Gila, gigi 2 standing bro. Lalu karena gue percaya sama si
Om yang megang motor gua dulu itu namanya Om Baskoro, di daerah Kampung Makassar, di Halim sana, Cililitan. Dia bengkelnya kecil, tapi tokcer banget dah. Dia kalau megang motor gua, enak semua motor gua dibuat sama dia. Kenceng. Nah, gua udah keluarin duit banyak buat di motor, tapi kok bengkel kagak ada yang bisa megang. Akhirnya gua kasih dia aja udah, biar dia yang pegang motor gua. Dan udah diganti semuanya, udah oke. Sekarang motornya udah enak, tenaganya udah balik lagi karena kompresinya udah dapat lagi kan. Udah padat lagi tarikannya. Dan gejala batuk-batuknya sih tadinya nggak ada ya. Waktu gua tes itu nggak ada. Tapi waktu gua bikin video ini, sebelum bikin video ini, sempat gua bawa muter di motor. Pas udah lumayan panas, dia lumayan masih ada sedikit terasa batuk. Nah, ini gue mau minta tolong nih sama teman-teman semua nih. Kalau ada yang punya 200 NS juga, tolong share dong kalau ada yang tahu apa penyebabnya dan gimana solusinya. Silakan share di bawah ya, share di kolom komentar di bawah ya teman-teman. Kalian sharing-sharing lah tentang pengalaman Pulsar 200 NS nya masing-masing. Ya pokoknya itu. Sekarang dia udah enak lagi, tapi masih ada sedikit gejala batuk-batuk, sedikit. Yang gue pengen kan gak ada, supaya dia kalau jalan jauh mau kondisinya panas kayak hujan dingin, tetap enak kan dipakainya. Masa gue jalannya malam doang. Soalnya ini motor mau gue ajak jalan jauh. Mungkin dalam beberapa hari ke depan, kalau jadi ya, kalau jadi gue mau ada kerjaan di daerah Lampung Timur. Nah, gue mau nyusul pakai motor ini. Kalau yang lain kan udah pada berangkat duluan soalnya. Gue pengen naik di si Vijay ke sana. Jalannya dialihin soalnya di sana lagi ada pemangkasan pohon. Nih tenaganya padat lagi pak. Nah, ini sekalian gue pulang ah. Nah jadi begitu teman-teman. Untuk servisnya, untuk servis turun mesin kemarin, gue habis 750.000. Sebenarnya cuma dihargain 710.000 sih, tapi gue tambahin, gue buletin aja jadi 750.000. Soalnya gue percaya sama hasil kerjanya si Om Baskoro itu pasti oke banget. Dan setelannya dia tuh paling pas buat gue yang lumayan seradak seruduk. Kalau ada bawa motor. Ya itulah. Tapi gue ngerasa sih ini motor belum 100%. Masih 80% nih motor nih. Mungkin gue bakal ngelakuin perbaikan lagi. Gue cari lagi apa sebenarnya permasalahannya, apalagi part yang harus diganti kalau gue ada berkat. Tapi overall gue seneng sih sama si Pulsar 200 NS ini. Soalnya dia cocok banget rasa berkendaranya dengan karakter berkendara gue.
Soalnya gua kan kebutuhannya tuh ngelewatin jalan-jalan keriting terus, perjalanan jauh. Nah itu dia, kok perjalanan jauh tapi motor gua endut-endutan. Kalau panas, aduh, itu jadi persoalan banget sih. Kalau untuk masalah suspensi sih, waduh, ini motor enak banget, Bray. Ya, walaupun cita-cita gua punya KTM 390 Adventure, tapi ini motor ya bisa sebagai pelipur lara untuk mendekati. KTM 390 Adventure. Tuh, endut-endutan gitu tuh, gue nggak demen banget. Apa ya? Padahal kan udah ganti ring seher, udah ganti seal clamp. Dan tadinya nih motor tarikan atasnya tuh hampa. Kalau udah gigi 5, gigi 6 itu lama banget nyampe cepet. Dari 0 ke 90 sih cepet banget, nggak berasa. Tapi 90 ke cepet aja itu lama banget. Apalagi lewatin cepet. Kayak sekeceng-kecengnya gue bakal di motor baru 110-an dah. Anjir, pelan banget. Padahal gue lihat reviewnya di YouTube kan di motor bisa 130-an lah. Boro-boro udah gue betot-betot kayak gitu. Ternyata emang dianya belum sehat. Tapi gue tetap seneng sih sama si Pulsar 200 NS ini. Ya, kalaupun gue harus butuh melakukan effort lebih untuk ngerawat nih motor, tapi gue seneng kok ngerawat motor. Yang gue gak seneng apa? Duitnya kagak ada. Kalau duit gue banyak, aduh, anjir. Pokoknya gue sehatin habis-habisan nih motor. Lebih dari 100%. Kendalanya di biaya aja. Kalau masalah ngerawat mah yang penting ada uang, santai. Tuh, barusan kayak ada sedikit ini yang kurang gitu. Nah, tadinya kan putaran atasnya hampa. Setelah di servis sama si Om Baskoro, langsung ngiri coy. Gue ya kadang suka ngerasanya kayak gigi 6 tapi kayak gigi 4. Gigi 6 berasa gigi 4 gitu. Kayak tarikannya beda dibanding yang gue biasanya. Ya minimal kayak gigi 5 lah. Kalau dulu kan sebelum diperbaikin gigi 6-nya udah kayak overdrive doang. Udah susah nambah. Kalau ini gigi 6-nya masih narik. Jadi gue ganti gigi rada cepet-cepet. Belum sih, gue belum puas sama nih motor. Masih banyak yang pengen gue beresin. Ada menyenangkan sekali hari Minggu jalan-jalan naik Vijay. Walaupun setiap hari juga naik Vijay sih. Emang selalu menyenangkan ya kalau naik motor yang kita suka. Gimana naik KTM 390 Adventure ya? Anjir, gue pengen banget. Nih motor dia gede dan tarikannya cepat, tapi suaranya halus banget. Suaranya kecil banget. Jadi rata-rata orang tuh nggak gitu aware kalau gua ada di belakang mereka gitu mau nyalip. Dan itu lumayan berbahaya juga gua rasain.
Nah sama pemilik sebelumnya kan udah diganti nih klaksonnya stereo. Itu pun kadang orang masih nggak mau minggir kalau diklaksonin. Nggak tahu kenapa. Makanya gue ada rencana mau ganti knalpot. Bukan buat gaya-gayaan sih tujuannya, nggak nyari kenceng juga. Soalnya motor udah enak. Tapi supaya orang lebih aware gitu. Kalau gue ada di belakang mereka. Ya mau ganti knalpot juga, tapi nggak pengen. Gue demen sama knalpot standar nih motor. Walaupun ada orang yang berpendapat jelek ya, tapi kan balik lagi selera. Soalnya yang gue tahu nih knalpot katanya sih anti banjir kan. Oh tuh batuk-batuk. Aduh, kenapa ya? Apa yang salah dengan batuk-batuk gitu ya? Kenapa bisa batuk-batuk ya? Gimana gue pakai pelampung nanti kalau dia batuk-batuk gini? Kalau di masalah berkendara sih enak banget nih, lihat jalanan keriting gini. Anjay, gue libas aja, orang pada lewat pinggir nyari yang rata, gue di kanan. Nggak tahu diri. Iyalah suspensinya enak. Aduh, rapatnya aja. Aduh mama, anjing, nyari slide. Anjing, masa gua habis jatuh, gua jatuh lagi, jangan lagi lah. Luka gua aja masih basah, anjir, anjir. Ya susah lah kalau jadi orang gila emang. Hah, kita sampai ke Ciledug. Ngomong-ngomong, kemarin Ciledug habis banjir lagi. Ada. Tapi untungnya banjirnya nggak sampai masuk rumah gua sih. Itu yang masih gue syukurin. Hah. Waduh, kaget gua. Woi, tuh batuk-batuk. Apa penyebabnya? Nah ini sisa banjir nih, makanya masih macet. Oh kali udah aman. Woi bu. Motor ini mah enak banget lewatin jalan kayak gitu. Tuh, cuma ini apa ini ya? Kok jadi batuk-batuk gini ya? Oke, kita sudah sampai di rumah. Buka gerbang dulu. Aduh. Naik motor harus sehat anjir.
Nah, oke. Jadi ini overview motor gua. Itu tadi lampunya kendor, lampu tembaknya. Ini overview si Vijay Pulsar 200 NS. Kalau dari tampilan sih oke. Udah gua modif touring sedikit, kecil-kecilan, pasang box. Punya kakak sepupu gua Karga. Pinjem dulu. Padahal itu boxnya box Nmax. Nah, ini sedikit overviewnya supaya kalian bisa lihat si 200 NS gue kayak apa. Oke, makasih banyak kalian udah nonton video ini. Gue harap kalian suka dan bermanfaat untuk sharing-sharing juga. Sampai ketemu lagi di video yang lain. Jangan lupa support channel Hey AB dengan like, comment, share, dan subscribe ya. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Bye kawan-kawan.